Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Анализсен кӑтартӑвӗсене хӑвӑртрах пӗлтермелле, хӑрушсӑрлӑх йӗркине уямалла. Ҫынсем йӗркене ҫемҫетме ыйтаҫҫӗ пулин те, хальлӗхе коронавируса парӑнтарман-ха. Ял тӑрӑхӗсем Республика кунӗ тӗлне ҫӗршер пин тенкӗ илӗҫ. Мӗн валли тӑкаклассине халӑх ял старостипе пӗрле палӑртӗ. Хӗрлӗ тӳрем реконструкцийӗ Республика кунӗ тӗлне вӗҫленӗ. Малалла кану тата аталану вырӑнӗсем тӑвӗҫ. Вӑл шутра аттракционсемпе вӑйӑ лапамӗсем, музейсем. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 79 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 4112 ҫитрӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. Пӗтӗмпе 2197 ку амакран сывалнӑ. Кӑшӑллӑ вирус 18 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене кашни кун 70 ҫынран кая мар шута илсе пыраҫҫӗ. Кунсерен Чӑваш Енри лабораторисенче 1300 ҫын анализне тишкереҫҫӗ. Кунти чӑрмавсем пирки правительство шайӗнче калаҫрӗҫ. Анализ илсен унӑн кӑтартӑвне вӑрах кӗтмелле. Сан ҫумна усал вирус ҫулӑхнӑ е ҫук? Ҫак ыйту хӑш чухне эрне таранах канӑҫсӑрлантарать. Мӗншӗн тесен анализ панӑ хыҫҫӑнхи кӑтарту 7 кунран ҫитнӗ тӗслӗхсем те пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑн пек пулмалла маррине каларӗ. Анализ кӑтартӑвӗ килессе кӗтсе нумай чухне сывӑ ҫынсемех сыватмӑшра койка вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ малашне республикӑри эпидемиологипе гигиена центрӗ тепӗр хутчен илекен анализсене тишкерессипе ӗҫлеме пуҫлать. Сывлӑх сыхлав министерствине кӗрекен лабораторисен вара ытларах ӗҫлеме тивӗ. Канмалли кунсенче ҫеҫ 3900 анализ тишкермелле пулнӑ пулсан, вӗсем 5000 яхӑн ӗҫе кӗртнӗ. Регион ертӳҫине ҫынсем маска тӑхӑнмасӑр ҫӳрени те шухӑшлаттарать. Автобусра е троллейбусра ҫын ахаль те нумай. Канмалли кунсенче темиҫе маршрут тӗрӗсленине, нумайӑшӗ пите хупламасӑр ҫӳренипе кӑмӑлсӑр пулнине пытармарӗ Олег Николаев. Кунашкал пулсан республика кунӗ тӗлне пӗрремӗш тапхӑра та ҫитеймӗпӗр. Социаллӑ тетелте вара ман пата нумайӑшӗ ҫуллахи верандӑсене уҫмалла тесе ыйтса ҫырать. Эпир ниепле те ҫакна тума пултараймастпӑр. Пирӗн чирлекенсен шучӗ те чакмасть. Хамӑра хамӑр ҫывӑх ҫынсене сыхламалла, маска тӑхӑнмалла, терӗ вӑл. Кӑшӑллӑ вирус ан сарӑлтӑр тесен ҫирӗпрех пулмаллине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Редков. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе 11-мӗш класра вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене пӗр уйӑх каярах тытаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата санитари тӗлӗшӗнчен те ҫирӗпрех пулӗ. Кӑҫал экзамен ирттерсе пур ача пӗлӗвне те тӗрӗслемеҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ илме каяс шухӑшлисем ҫеҫ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре 37 вырӑнта тӗрӗслев пункчӗ пулать. Вӗсенчен 35-шӗ шкулсенче вырнаҫнӑ. Килте тата айӑплава пурнӑҫлакан учрежденире пӗрер вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Пур пунктра та дезинфекци тумалли хатӗрсем пулӗҫ. Пӗтӗмпе вара 532 аудиторире ачасене йышӑнаҫҫӗ. Пӗр пӳлӗмре тӑхӑр шкул ачинчен ытла пулмалла мар. Экзамен тытакансем пӗр-пӗринчен метр ҫурран ларса тухмалла. Аслӑ пӗлӳ илес ӗмӗтлисем ыйтусене мӗнле хуравланине 85 ҫын сӑнаса тӑрӗ. Экзамена телефон е ытти техника илсе кӗме чарас тӗллевпе металл шыракан хатӗр витӗр кӑларӗҫ тата чир ересрен ӳт температурине виҫӗҫ. Кӑҫал ҫураки ӗҫӗсене пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнчех пуҫӑннӑ. Иртнӗ вунӑ ҫула тишкерсен акапа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа чи ирри те пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫеҫ йӗркеленӗ иккен. Эппин, ҫураки тахҫанах вӗҫленмелле пек. Анчах ҫанталӑк улшӑнса тӑни ӗҫ хӑвӑртлӑхне чакарса пычӗ. Ҫулсерен ака пӑттине хуҫалӑхсенче 15-25 кунран ҫинӗ пулсан, кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтериччен 75 кун та иртнӗ. Сӑлтавӗ – юр та ҫумӑр час-час ҫуни. Виҫ уйӑхра нӳр 75% ытларах ӳкнӗ. Кӗркунне хуҫалӑхсенче тӑрӑшакансен 550 пин гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса илмелле. Вӗсенчен 200 пин гектарӗ – ҫурхисем. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пур районта та плана тултарнӑ. Вунтӑваттӑшӗнче вара ирттернӗ те. Ҫумӑр ҫуни ҫӗр улми лартма та чӑрмантарать. Хальлӗхе 4700 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илет. Ҫӗр улми лартмалли вӑхӑт иртсе пырать. Ҫанталӑк лайӑх тӑрсан тата 150 гектар лаптӑка парӑнтарма пултарӗҫ хуҫалӑхсем. Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ, Улатӑр районӗсенче плана тултарнӑ. Мӗншӗн тесен лартмалли лаптӑк 100 гектартан пысӑк мар. Патӑрьелсен, Каҫалсен, Куславккасен пӗрле 2100 гектара парӑнтармалла. Элӗксемпе Сӗнтӗрвӑррисем пӑхса хӑварнин 20 ытла процентне ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ. Тӑвай районӗнче вара ку ӗҫе 2% кӑна пурнӑҫланӑ. Хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗр. хатӗрлеме пуҫӑнчӗҫ. 16 районта 7 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. 5 районта 8 000 ытларах тонна сенаж янтӑланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту 18 000 тоннӑпа танлашать. Ҫумӑрсӑр кунсем сахал пулин те 6 районта утӑ хатӗрлеме пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ӑшӑ, ҫутӑ, шыв пурри хӑтлӑх паллисем. 10 000 ытла нумай хваттерлӗ ҫуртра ҫак ырлӑхсемшӗн коммуналлӑ пулӑшу паракан 300 ытла пӗрлешӳ яваплӑ. Ҫакӑн пирки паян ҫурт-йӗр коммуналлӑ тата ресурс тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн ертӳҫисемпе йӗркеленӗ канашлура калаҫрӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем патне пыракан коммуникацисен тытӑмӗн тӑршшӗ 32 000 ҫухрӑмпа танлашать. Вӗсенчен ҫурри ытла юхӑннӑ. Пӑрӑхсене вӑхӑтра улӑштармасан хӗлле шар курма пулать. Коммуналлӑ объектсенчен чылайӑшне иртнӗ ӗмӗрӗн вӗҫӗнче хута янӑ. Хӑшӗ-пӗрне 70-мӗш ҫулсенчех ҫӗкленӗ. Оборудовани хальхи самана ыйтӑвӗсене татса параймасть, тивӗҫтермест. Ҫурта ҫитнӗ ҫӗре пӑрӑхсенче ӑшӑ ҫухалать. Тӳлес енчен те ыйтусем чылай. Ресурспа усӑ курнӑшӑн республикӑра 3 миллиард тенкӗ парӑм пухӑнса кайнӑ. Кивҫене татса пама никам та васкамасть. Канашлура ҫак ӗҫе суд приставӗсене явӑҫтармаллине каларӗҫ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтересси. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 60 проценчӗ уҫӑ ҫӑлкуҫсенчи шывпа усӑ курать. Шыв сахаллипе ытларах кӑнтӑр районӗсем аптӑраҫҫӗ. Скважинӑри шыв паллах пахалӑхлӑрах. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай районӗнче халӑхӑн 14 проценчӗ ҫеҫ пӗрлехи шыв тытӑмӗпе усӑ курать. Ыттисем мӗнле шыв ӗҫни паллӑ мар. Ыранхи кун аванрах, хӑрушсӑр пултӑр тесен паян ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Халӑх сывлӑхӗ тӗп вырӑнта пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Вӗсен паттӑрлӑхӗ вилӗмсӗр. Раҫҫей геройӗсем Николай Гаврилов тата Евгений Борисов правительство ҫуртӗнче пулчӗҫ. Олег Николаев ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулӑва видеокӗпер пулӑшнипе Чӑваш Енре ҫуралнӑ Муса Манаров летчик-космонавт та хутшӑнчӗ. Чӑваш Республики Тӑван ҫӗршыва чунтан юратакан, ун умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлассишӗн ҫирӗп тӑракан ывӑл-хӗрӗпе тивӗҫлипех мухтанма пултарать. Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Гаврилов Афганистан вӑрҫинче тӳпене 3000 яхӑн ҫӗкленнӗ. Ҫурҫӗр Кавказра хӗрӳ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ҫар летчикӗ паян та ҫамрӑксенче патриотизм туйӑмне аталантарма сахал мар ӗҫ тӑвать. Шупашкар каччи Евгений Борисов та йывӑрлӑхпа асап витӗр тухса Раҫҫей Геройӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑлӗсемпе мӑнаҫланнине палӑртрӗ. Уйрӑмах ҫамрӑк ӑрӑва сирӗн паттӑрлӑх хавхалантарса пырать терӗ вӑл. Вӗсене юбилей медалӗсем парса чысларӗ. Маттур та хастар арсем ҫӗршыва хӳтӗлесе хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш каччисем те Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Балтика флочӗн хастарӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей кунӗнче видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Ракета катерне 5 ҫул каялла шӑпах та Раҫҫей кунӗнче Чӑваш Ен ят панӑ. Ҫулсерен Чӑваш Енрен икҫӗре яхӑн маттур та хастар яш Балтика флотне хӗсмете каять. Ҫар карапӗ ҫине вара чи маттур, хастар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлисем ҫеҫ лекме пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев салтаксемпе офицерсене уяв ячӗпе саламланӑ май ҫӗршывӑмӑрӑн тинӗс чиккисене хӳтӗленӗшӗн, хӑйсен тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Балтийск хулин офицерӗсем те калаҫӑва хутшӑнчӗҫ. Чӑваш каччисем ҫирӗп, яваплӑ, хастар пулнине палӑртрӗҫ. Ҫак уйӑх вӗҫӗнче Балтика флотне ҫӗнӗ призыв хушӑнӗ. Республика кунӗ тӗлне пысӑк парне. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре юсав ӗҫӗсем вӗҫленеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӳреме уҫма палӑртнӑ. Ӗҫсем мӗнлерех пынине манӑн ӗҫтешсем кайса курчӗҫ. 35 000 тӑваткал метр лаптӑкра 150 ҫын ӗҫлет. Республика кунӗччен ӗҫсене вӗҫлемелле. Юсав, культура тата туризм аталанӑвӗ программӑпа пурнӑҫланать. Кӑҫал реконструкци ҫеҫ вӗҫленмелле. Ҫитес ҫул вара унта кану вырӑнӗсем йӗркелӗҫ. Ачасем валли вылямалли хатӗрсем, чуччусемпе каруҫҫельсем вырнаҫтарӗҫ, музейсем йӗркелӗҫ. Хӗрлӗ тӳремри юсав республика ертӳлӗхӗн тимлӗхӗнчен кайман. Иртнӗ канашлура ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май кӑлтӑксем палӑртнӑ. Сӑмахран, фонтанӑн шыв юххи планран чылай пӗчӗкреххине, кӗвӗ илтӗнменнине асӑннӑ. Пӗтӗм кӑлтӑксене сирнӗ, пӗтӗм ӗҫе йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та 24-мӗш июньте пирӗн Шупашкар хули те, Чӑваш Республики те питӗ паянхи куна вот отвечать тӑвакан ӗнтӗ питӗ илемлӗ площадь туянӗ. Ҫутатакан фонтан 10 кӗвӗпе янӑрӗ. Олег Николаев тӳрем халӑха илӗртекен вырӑн пулассине каларӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче суйлӑпӑр. Ҫак куна Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем черетлӗ сессире палӑртрӗҫ. Сасӑлав епле иртесси суйлав комиссийӗнчен кӑна мар, тӗрлӗ шайри ертӳлӗх яваплӑха туйса ӗҫленинчен те нумай килет. Республика ертӳҫи Олег Николаев суйлав саккун йӗркипе уҫҫӑн иртмеллине пӗрре мар каларӗ. Тата пуҫлӑх пулма шут тытнӑ пур кандидата та вӑл пӗр-пӗр партире тӑнипе тӑманнине пӑхмасӑр пӗрешкел майсем туса памалла. Яваплӑ лава кӳлӗнес текенсен чӑн малтан район-хула шайӗнче суйлав али витӗр тухма тивет. Урӑхла ӑна муниципалитет фильтрӗ теҫҫӗ. Эппин кандидатсен халӑхпа тӗл пулмалла, суйлавҫӑсене хӑйсен программипе паллаштармалла. Кунта вара вырӑнти ертӳлӗхрен нумай килет. Муниципаллӑ пӗрлӗхӗсен ушкӑнӗ пирӗн организаци, вӑл 317 муниципаллӑ районсене, поселенисене пӗрлештерсе тӑрать, пурне те пӗр пӗрлештерсе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр енчен ҫак майсемпе усӑ курса пирӗн ҫак ӗҫе хутшӑнмалла, эпир аякра нимле те тӑрса юлаймастпӑр. Ҫак питӗ кирлӗ ӗҫрен йӗркелесе пыма хамӑр ҫине илме хатӗр ҫак ӗҫе туса пыма. Вӑл эпир шутланӑ тӑрӑх район администрацисенче пирӗн актовый залсем пур, пирӗн условисем пур, презентаци ирттермелли майсем пур тата ытти те. Вот эпир шутлатпӑр, ҫавӑнта район администрацийӗнче пирӗн муниципаллӑ пӗрлӗхӗсен канашӗ ертсе пынипе пурте пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен программисене кӑтартма пултарӗҫ пуль тетпӗр тата вӗсем регистрацине тӑман пулсассӑн та вӗсене регистрацине хӑйсен программисене кӑтартма пултарӗҫ пуль тетпӗр. Ну, ҫавӑн пекех, паллах ӗнтӗ, кунта эпир хутшӑнтарасшӑн общественность, уйрӑммӑнах эпир старостӑсем пирки кӑсӑкланатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал пысӑк мероприятие эпир хутшӑнма хатӗр. Вырӑнти влаҫ халӑха чи ҫывӑххи шутланать. Ял-хулана хӑтлӑх кӗртмелле-и, ҫул таврашӗ сармалла-и е ытти кулленхи ӗҫсем тумалла-и, ҫынсем чӑн малтан вырӑнти ертӳлӗхрен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Вӗсем вара суйлав тапхӑрӗнче те халӑха пулӑшма хатӗррине пӗлтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Тӑван яла юратакансем тата ӑна улӑштарма хатӗр ҫынсем, халӑха ертсе пыма пултаракансем. Ял старостисене ҫак сӑмахсемпе хаклама пулать. Шӑпах вӗсем ялта мӗн тумаллине палӑртса халӑх шухӑшне влаҫ органӗсем патне ҫитереҫҫӗ. Паян республикӑри 1600 ялта старостӑсем пуррине палӑртрӗҫ ларура. Унсӑр пуҫне нумай хутлӑ ҫуртсенче 80 хӑй тытӑмлӑхӗ ӗҫлет. Ларура чи малтанах старостӑсене ял администрацийӗн мар, ҫынсен хӑйсен суйламаллине каларӗҫ. Ун пек ҫынсем ҫеҫ халӑхшӑн ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ҫитменнине куншӑн шалу та илмеҫҫӗ вӗсем. Шел те, хальлӗхе ячӗшӗн ҫак вырӑнта шутланса тӑракансем те пур. Анчах чӑнласах чунне парса тӑрӑшакансем те сахал мар. Ак ларура та вӗсем ҫивӗч ыйтусем хускатрӗҫ. Калӑпӑр, ял старостисене шыв башнисем юрӑхсӑра тухни канӑҫсӑрлантарать. Пирӗн Тӗрлемес поселенинче виҫӗ башня 80 годах строить тунӑ пулнӑ мирна. Вӑхӑт нумай иртрӗ, башньӑсем ҫӗрсех пыраҫҫӗ. Ҫак улица Лесная 1, станци тӳлӗ мара пирӗн башня питӗ йывӑр положенинче. Ҫак хӗле кӗме, наверное, пултараймастпӑр та. Ҫак шыв паракан башня ҫӗрнӗ, варить тума пултараймастпӑр, сварщиксем варить тӑваймастпӑр теҫ. Чӑнах та ӑна улӑштармах лекет пирӗн. Эпир заявка панӑ пулнӑ Минстроя. Унта проектсем хатӗрленӗ пулнӑ. Проекчӗсем пурте пур виҫӗ башньӑн. Экспертиза положительно тухнӑ пулнӑ. Олег Николаева ҫакӑн пек йывӑрлӑх пурри тӗлӗнтерчӗ. Бюджетра кун валли ҫителӗклӗ укҫа уйӑрнӑ. Анчах строительство министерстви ӑна ял тӑрӑхӗсене ҫитермелли йӗркене ҫирӗплетмен иккен. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан ҫитменлӗхе ҫитес кунсенче пӗтермеллине каларӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнӑ тӗле кашни ял тӑрӑхне ҫӗршер пин тенкӗ уйӑрма йышӑннине пӗлтерчӗ. Район центрӗсемпе хуласем илекен укҫана уйрӑммӑн шутлӗҫ. Ку укҫапа ялпа канашласа чи ҫивӗч ыйтусене татса пама май килӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Тӗнчипех коронавирус чирӗ алхасать пулин те ытти чир-чӗр пирки те манмалла мар. Медицина пулӑшӑвӗпе кашниех тивӗҫтермелле. Ҫак тӗллевпех республикӑра ҫӗнӗ больницӑсем ҫӗклеҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрне вара тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Шупашкарти кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ енчи сыватмӑшсенче те халӗ хӑтлӑ та ҫутӑ. Шупашкарти пӗрремӗш поликлиникӑна 1967 ҫултах хӑпартнӑ. Халӗ кунта тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн пулӑшу илме те, тухтӑрсене ӗҫлеме те меллӗрех пулӗ. Ӗҫсене сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле 28 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак поликлиникӑри юсав ӗҫӗсене, паллах, пысӑк шайра тунӑ тесе калас пулать. Мӗншӗн тесен шала кӗрсессӗнех куран ӗнтӗ кунта ҫутӑ, илемлӗ, тӗрлӗ енлӗ указательсем те вот ҫынсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, ҫак поликлиникӑна реконструкци ӗҫӗсене йӗркеленӗ чухне вот. Пӑхса хунӑ ӗнтӗ бережливая поликлиника майӗпе йӗркелессине. Пӗрремӗш пулӑшу кӳрекен специалистсен пӳлӗмӗсем халӗ пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Травматолог патне те, рентген пӳлӗмне те халӗ пӗр хутрах кӗрсе тухма пулать. Кунтах процедура пӳлӗмӗсем те вырнаҫнӑ. Ҫакӑ чирлекенсемшӗн, пулӑшу илме килекенсемшӗн питӗ меллӗ. Питӗ лайӑх пире кунта ҫӳреме. Питӗ удобно, лайӑх. Пӗтӗмпе кунта халӗ прямо питӗ илемлӗ, питӗ лайӑх. Уҫӑмлӑ, питӗ хитре лайӑх. Унта ЭКГ вот снимать тутарма килтӗм эпӗ. Сыватмӑшӑн иккӗмӗш хутӗнче диагностика, УЗИ, специалистсен пӳлӗмӗсем вырнаҫнӑ. Малтан вара вӗсем урӑх корпусра пулнӑ. Пӳлӗмсенче халӗ хӑтлӑ. Сӗтел-пукана тӗпрен улӑштарма та республика бюджетӗнчен 2,5 миллион ытла нухрат уйӑрнӑ. Унта пире ӗҫлеме питӗ лайӑх, эпир питӗ кӑмӑллӑ, пур кабинетра та питӗ ҫутӑ, илемлӗ, ҫӗнӗ аппаратсем пур. Пациентсене яланах кӗтсе илесшӗн эпир ырӑ кӑмӑлпа, тулли кӑмӑлпа. Сыватмӑшӑн сӑн-сӑпачӗ ҫеҫ мар, ӗҫ йӗрки те тӗпрен улшӑнӗ, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Вӗсен пулӑшӑвӗпе 50 000 ытла ҫын усӑ курӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.